Bangun, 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 bangun. Enjoy, enjoy, enjoy. Number plate di na ye yar je chebeng pet lo dak bang, number plate di chebeng pet lo. Interesting tan pine video ke. Arlu yat, arlu, arlu, akarle arleng. Wah. Lana pick up do ke la. So guys, pini a vlogs mate video bang ne nangtum aphan ne katikdar alam si nangpeklang ponpo alam hedi pini ne dikdar pik lo athema ne hedi, hai, passenger ingthum namlo, tovar beng an passenger ingthum namlo, ane tayar phasung condition pakai athe pini netum Umlapher damlang ne, pai pen Umlapher damlang aro ne Umlapher damdet pen bang gari bikok lo, thangthe, thangthe, thangthe gari condition hedi, gari condition paka, ane non ne hem chevang apor, hem chevang apor mane non ne bang hem sangkok pen ne je apor bang phone call lo, pura dak ako nangthum tha pen nangthum damlo, an bang hedi gari puncture det, gari puncture det, ane gari akehong ni puncture det lo. Puncture thai, akehong ni ke puncture thai pen an bang ne bang esta vekbom lang non ta puncture det, vangbom lo. Ane don tum lo pule ante nanglang alam bang. Interesting pik an pini a video, interesting pik an ya athema hedi ne klem ta pik pini dam ta dam piu po tayar na man me ma hedi, tayar man me sta ne bang dam ta po hem kita ni ko kilometer kethom me dolang bo ne non kedam ni hedi, gari kai no tayar puncture, puncture dam bare jalo don tum ma puncture dam si ne paklang po don tum. Tayar puncture don tum ya. Puncture lo bang lo. Hong nini anta, hong nini, hong nini ta nangpaklang-i. Lo ne nangpaklang po hong nini ta nang lai hong na lo dambom lo don tum. Dam pichu long dak pakli ma ateng lo dam na yo. Ta so tayar dam melang, so tayar ke sita ko pulang yo, yo kan lo hino dak ko bon ta chinine lo. Ta ne matha dengke pahingno ne pusi matha he. Asa dam piu lo jongsi pahingno-i pute ning hang aling ke dong ponpo. Aphrang ma thangthe don tum, aphrang ata, aphrang tayar si aphi van detlo. Athema aphrang engine dikok mati ardigo. Aphrang engine dikok ardigo masi aphrang tayar bang ne satjok lo. Aphi si bikok lo, aphi si kahingno side hini ni bikok lo. Alam bang hedi. Alam bang hedi pu Arvin da. Tayar ave pilo yo. Lata lo. Lo la hina yo. Hin bang ar-in lo, pama aphrang tayar si van detlo don tum. Don tum bang ne dam tupu bulong la non dei. Kedam lo. Wait, don tum dei, sun tum dei, sun tum dei. Gari yang si padam nang dei. Yo, gara driver be yo. Nambom lo yo. Oi, oi, oi. Kisu do bang e. Aro driver be. Okay, don tum lapen jongsi nangtum laso video kelang pen ning sam pote please pen share ik tha lapen like ik tha don tum laso video bang ke. Alam bang hedi langmesen laso video bang ne ta pini first time lason pitong nai tum ha ne bang hedi. Tayar puncture det jo lang ni. Pen don tum jongsi nangtum langmesen pote laso video bang share ik tha don tum. Mahu meme don tum athema hedi yo an karleng the nang arlut det jo thang munir munir. Driver be don tum. Engine issue kalang lo. Yo, driver be. Bangun, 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 bangun. Enjoy, enjoy, enjoy. Number plate di na ye yar je chebeng pet lo dak bang, number plate di chebeng pet lo. Interesting tan pine video ke. Arlu yat, arlu, arlu, akarle arleng. Wah. Lana pick up do ke la. Jongsi nangtum laso video bang langmesen pote please pen share ik tha don tum athema hedi. Oh yo, laso video talented pin ke ne ta koson yat ma pote kelang he. Gari han kelang ko-an bak pick up do ma first gear pen pu athema. Yo dam piu dam me dam gari hedi. Arleng ta arlu jet jet don don tum arleng ta thangthe thangthe arleng ta first gear hedi pu ma dam bar jat lo methang yo. Suntuk dam bar jat lo yo. Nereng angse lo athema nereng angse dam me ne hori athema di pamu ne di. Oh, tayar la pu lapen kachelam ya so ma phak ong ma hedi don tum oh. Kesan lo, choing choi si dam bom lo yo don tum airport abang lo, airport ne hanang itum lo, bang bom lo airport a. Airport abang bom lo. Yo, airport abang lo don tum yo. Chu laga airport a hanang itum lo. Jirpo ta vangbomlo, la lo, nang jirpo ta nangmanghulo. Lason lok ma nangklem tho la ta. Athema nangvek ve yo. Gari almost nangvek pan vangret vangret lo yo. Ana karleng ta nahok ta ne thapthe athema amethang si pu vangret don atum. Nahok ta dong lo arleng ta nang arlu je jeta lo yo. So don atum ante video abang lapu le nanglang bom kecheng kecheng judan lapen jongsi nangtum neli channel akimi lang pote please subscribe ik vek tha don atum. Rubber gari ke alam abang hedi, talented mane ne ta koson ne la tayar hingno dak pen ne main dang lo, oh, lason dam ta chok ibon. Tian he. Amatsi ne abang lason damlo, amat thangthetlo, thangthetlo. Jo first gear pen ke nahok ta nangthap jok ho. Nahok ta chethap jok ho, athema arleng ko, an ta nang arlu je jet don atum. Manghu meme an, jo. To, don atum te pini aso video abang ke passing ton kok pole pen. Atum ke ning kangsam dup lote please pen share ik vek tha so video lapen neli channel ke abang akimi lang pote subscribe ik vek tha don atum te pule video abang ke ington kok nang pini video abang ke. Dei, bye bye. Next vlogs mate next video abang le chetong na. Bye bye.